Haleue peugah. Haleue peugah. Peugah lom hai. Peugah lom hai. Nyan doa kureueng. Doa kureueng. Beudôh seumayang suboh. Suboh dah seumayang padi. Wirid na cit. Seumayang suboh. Dia seumayang. Man cit deungon dewa na manoe. Tambah sunat-sunat laén. Sunat rawatib. Usaha lé beumaksimal, bèk meusalah keu Tuhan. Meudoa bak Allah beupaih. Ka lheueh tameudoa, tapeutreun iklan, hana itamong sibeuet. Asai usaha ka maksimal, berarti ikhtiar ka lheueh. Bèk susah, hana geubi uroe nyoe, geubi singoh. Pane na raseuki man lagèe kheun droe teuh. Hah? Nyang penting saba beurayeuk. Nah, bagi ureueng tanyoe nyang untuk seudot ék, seudot WC, jeuet telepon lôn. Beuh. Insya Allah, wilayah Jabodetabek untuk seudot ék ka jeuet urusan lôn. Beuh. Telepon laju keu lôn, 081767002175. 081767002175. Nyang penting neungieng lé jalan, beuh lét moto truk ubé nyoe. Lheueh nyan dari parkir, dari jalan padub meter, jiôh peue han. Kadang lé daripada moto inoe 100 meter, meter trok silang. Lé tacok yum murah keu ureueng droe deuh, meulabah treuk. Han tacok, na mangat ureueng droe tacok, jra droe deuh silang manyang sidroe trép. Jadi meunyoe panyang ngon spiral nyoe, ngon spiral nyoe, yum pih meuhai, karena trép saboh bandeng lhèe buet, lheueh buet laén dua boh nyoe nyang panyang buet droeneuh gohlom lheueh rasa dok saboh, kan? Ha, lheueh nyan gohlom lheueh ka toe, lheueh masalah jih peue? Peue WC droeneuh sipiteng peunoh, peue cuman mampot mantong hana asoe sipiteng, peue saluran ié nyang mampot, peue wastafel, teumpat cuci piréng nyang mampot, jadi beujeulaih. Karena beda, yum cuci piréng ngon nyang mampot beda yum, yum seudot beda, yum meulancarin mampot saluran WC beda. Beuh. Jadi meunyoe ka jeulaih mandum, nyan ka jeuet neupeusan, bagi ureueng tanyoe nyang na inoe wilayah Jabodetabek, ha, jeuet neutelepon lôn, beurangkapat asai wilayah Jabodetabek. Kamoe siap. Beuh. Nyoe mantong meunyoe hana muphom, nu-WA lé ataupun neutelepon keu ata meunoe kupeugah 081767002175. Hai tapeugah haba lé beupaih. Nyang barô untuk taseudot WC, ya. Nyoe mantong rakan-rakan lôn, abu lôn, bapak lôn, adoe lôn, ngon-ngon lôn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga info dari lôn nyoe bermanfaat bagi nyang gohlom pernah seudot WC. Ya. Saleuem.